Ebong emonki 2000 Kaisa aro para pore nai class bo baire yo. Charjon. Hingke master khe 5 mas rogo se waisa rok phaio. Phaio hingke ba. 5 mas rogo. Hingke o class 3 porinai se bumung pho swiya de. Bumung pho swimani. Saimanya de. Kisa swimya sato pho swironai. Nini kami se kwrwi hingke ma pore nini kwrwi hingke bro bo swimani. Are no. Bo bai no lo baire yo ang tlang thangla. Ehe, chole liya sir o school ai. Tamni bagwi? Obo master rok bo phaimani kaham khe kaiya hinkhe, dui bar go se waisa rok, 5 mas se waisa rok phaiya hinkhe, ani chwrai bo tabuk class 3 pore se bumung huda swimiya hinkhe, puisa khorok si phai nwng baire yo twlangma thangnai ani chwrai no. Acha. Hingke oro master rok je 3-4 dini, 4-5 mas waisa phaiphuru rogo phwrwnglang borok. Phwrwnglangmani tei borok phwrwngmani, borok bo phaimani nwng chwrai rok bo siya khe, borok phaimani tang se siya hinkhe, hinkhe tamno phwrwngnani. Waisa wainwi phaiphuru rogo chwrai rok tongphuru rogo pholai phwrwngo waisa wainwi. O chwrai rok kwrwini somoio master sukpaiyo hinkhe ma phwrwngya, borok bo bucha phima thango. Khorok bwswk master rok tongna oro? Oro master rok hinkhe khoroktham kao. Khoroktham kao. Khoroktham no haya? Khoroktham no kaisa Brenda bo, bo Tezpur thangjak. Obo Titomo o thangjak, hinkhe aro tlanwi kao, Chokling sorani kaisa, obo ma bumung wngkha mo? Bumung sodo se. Bo para abo? Chokling sorani bo kaisa, hinkhe Khama parani kaisa. Bo para abo kwlai nongmo? He, o para o kwlaio. Nong para bumung tamo? Chini parani bumung khe obo Monmohon para hinjo. Oro khe teman sokha. Ani bomol je hamya. One. ABC paroni? Oh. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. কতজন আছে? ইয়ে নাই? ছেলে নাই? ছেলে নাই? খা। Chakhe tongmam le. O, ang nini rande. বাড়ি কি এখানে? আচ্ছা। কিতে কি? O, ডিম্বার। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঘর ঠিক আছে। ঘরের ইয়ে তো সব ঠিক আছে। কিন্তু বাইরে Puila no chini media friends rokno hambai ma rwo. Tini chwng Korbuk IS ni bisingo klaijak. Omo hwnkhe Muksori BC village committee. Hwnkhe chwng puila no phai bathak paikha Gumutini Mondir Ghat. Aroni simi chwng Gumuti Para JB school o prothom habwikha. Aro belai kheno chaya, bishesh khe ah jagao khoroknwi teacher tongo, kaisa KBT tei kaisa khe CT. Hwnkhe student tak soijon, tabuk nok rok to nainai mani motamuti nok rok tongo kaham no. Kintu belai kheno kwpal hamyani kok wngkha, aroni je teacher khoroknwi no borok long time, kwbangma sal borok school o phaiya. Tei school o se phailiya hwnkhe ba satro rok bo thangliya. Je abo khwnawi no tini ang aichuk bachai no ma phaikha yango. Hingke abo chwng action nanai, show cause notice rijakha. Show cause notice rimani pore bo bini kunu tak porjonto kunu reply kwrwi. Thik ase, reply kwrwi khe aboni bo action tei wngnai. O saptani bisingo no ja khaina chwng khainani officially. Aboni pore chwng haino hai teisa prai 45 minute rung kalai chwng phailai phukha. Oro Lokhindor JB school, oro fully Chakma family. Oro chwng khoroksa teacher ma phaikha, besra bo to bobo haino city. Plus bono ang haino hai BLO khai tonjaokha. Khoroksa teacher no chwng man phailiya, bini nogo osubida khwnao. Oro 30 jona student tongo. Nok thik tongo, kintu oro ja nok tei kisa nangmani, serokom nok kwrwi, repair ni obab. Hingke oro teibo poriskar porichonnota nango. Hingke chwng chini chwrairokno chini sorkari babe je dress ni rang rohormani, abo guardian rokni account o habo, chwrai chikon rok to hamna ma bong to tongnani kok ya. Kintu guardian rok abono tisawi gorib ba hoito borok khoros khai chai khibai kena. Khe amtwi rok khai nugwi tong tei ko. Omo hai khe jodi wngwi tong kha khai, chwng rwngno phuarinani je uansukmani, abo belai kheno belai kesep wngnai thinango. Kwbangma omo amchaio school tongo, je school o single teacher. Chwng kunu motwi phano aboro double ba redouble khainani moto chini kunu sombhob wngya wng tongkha, karon sal kwdwkma, bisi kwdwkmano recruitment wngya wng tongkha. Teacher ni recruitment wngya plus 10,323 jokhon bongni chakri thangmani pore taibo aboni chini bororokni ba somotol ba nini pahar oncholo phano phwrwngnairokni, teacher rokni belai kheno songkot nukjakha. Hingke tabuk chwng rajyo sorkarno bo haino hai chithi swikha, chwngno recruitment khainani power rang rwdi, chwngno recruitment khainani power rwdi, power rijak kintu chwng rang kwrwi hingke chwng recruitment khlai maya wng tongo. Chwng bwskangni salogo recruitment khainani chwng chaitok tongo. Protekti school o jekhane tabuk single tongmani, ah jagao taisa kaisa kwnwi phano da rimano. Ebong chwng onurodh khainai chini hasteni kwbangma chini district wngya khe ADC elaka amchai tongo. Je elaka rogo master kwbang satro kom wng tongkha. Borokni thani bo chini appeal. A elakani chini netritwo rokni upor bo chini appeal. Chwng jokhon sorkari babe ekta step nana thangphuru, kebo ta kebeng thung, kebo mana ta khai thung. Chwng jebabe ADC elakano sajokna muchungmani, omo hai kheno sajogwi phainai new academic session o chwng jeno o somosya rokno somadhan khaina bagwi chwng chaitogwi tongo. Sudu tini oro sudu Gumoti, tamni bono sudu Mondir Ghat ba oro Gumoti JB school simiya, Lokhindro school simiya, sara Tripura ni uso koi ekdin age nok nukha na, nini Bilonia ni Ratanpur, Rupaisori, omo hai khe kwrwng kwrwng jagao chwng tabuk visit khai tongo. Tabuk oboni pore chwng IS rok bai meeting khainai, aboni pore tei ganani IS rok bo aro bo thangnai. Bahai khe obono chwng je somosya no hoito somadhan khlaiman, a lamano chwng naituknai. Hambai. Naikoljagwi je tongo, ari sabo nokni bisingtwi. Chwng to somoi motwi no chwng naio, tobe hinkhe aroni o kisa lama ni bagwi somosya tongo, aro rung sara chwng oro phaiwi maya, hinkhe jora jora o chwng jogajog khaigwi rung reserve khaigwi aroni o school o thangwi. Even chwng aroni o thangwi guardian meeting rok bo khaijak waisa wainwi. Hinkhe borok teacher rokno bo haino chwng jothariti chwng guideline borokno instruction rwjak, jahate school kaham wngna twi bo hai kheno chwng borokno sai bujokjak. Haiphano chwng to lagator borokno to mwrwk tongmaya ni bagwi, phakhe phukhe omo hai khe borok absent wng tongo. Boni bagwi chwng ta khobor manha ebong naiphailaha. Chini sir, EM sir education bo tongo, bobo tabuk chwng baino. Hinkhe aro chwng tak naigwi jebabe nukha borok teacher khoroknwi no tini absent manjakha. Boni bagwi chwng ainoto bebosta nanai, je khaijaknai tongo bono chwng khainai. O uansukmung bo bahai wngkha nwng je tini thangwi nugwi mani o rwngnok school bwswk balugwi somoi romwi je tala rijak tai ah jaga amchaini lukurok tamo kok sa kwchar hoka norokno? aro je nukmani tala kaisa to tala rwjak, hai phano tei kaisa to khula si. Hwnkhe chwng o talsa to chwng phai manliya aro school o visit khainai. Hwnkhe bwskang thangnai rogo bo chwng phule phaijak. Hoito borok je samani mote hwnkhe to ek mas rok doira mo tala rwjak wngkha na. Chwng bono inquiring khai naiphinai tei waisa. Jodi sottikari proman manlakha hwnkhe ba borokno chwng bebosta nanai ta. Khuk baithang lukurok, kamini lukurok bwsa bwtwi rok porinani, obo hai rogo pori maya, bo to direct saka alka jaga thangjak. Tabuk jora tei a rwngnogo bwswk school o student tongmani, present o tongmani ba attendant tongma rok wngna? Aro rwngnogo tabuk jorao soi jona tong, khorok dok tongo ta. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Bikram Kishore Jamatia, IS Korbuk TTADC.